Azul i tikkelt nniḍen, akka d-tettwalim tteswira-yakini nemlal-d dakini d Nna Newwara, atan ḥemmlen-tt, ḥemmlen les supporters n la JSK, atan ttaṭṭafen-d akk ttṣawer yid-s, ur nebɣi ara ad tt-nqelleq nekkni, tenna-yas, ɛla kulli ḥal, tenna-yas serrḥut-iyi, qellqen-tt cwiya, d acu ḥemmlen-tt, ttmennin-as ad d-tuqem, ad teḥlu, netta, ça va, elle va bien, d acu tga cwiya. Voilà. Ata ḥemmlen-tt aṭas i tt-iḥemmlen. Voilà, Nna Newwara, akka tettwalim, bibɛid, serrḥut-as, anfut-as, dayen. Truḥ-d ar lestad, ar unnar umenzu n novembre, akka dakini. Ḥemmlen-tt, bɣan ad ṭṭfen akk ttṣawer yid-s, akka tettwalim dakini. Voilà, aql-aɣ zdat unnar umenzu n novembre, d asawen akini. Donc, tura ad nruḥ ad nekcem. Tura i d-tewweḍ l'équipe n la JSK. Tura i d-yewweḍ akk ya bus i ten-id-yewwin, ad nruḥ ad nwali dihina, ad nwali amek yettwahegga le match. Ad nekcem, ad wen-id-nini kan daxel ur nezmir ara ad nṣewwer, ladɣa le match, le match c'est interdit. Xaṭer les droits n beIN Sport. Voilà, d wagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ad nruḥ ad nali ɣer lestad akkagi tura. Ama d asawen akini, la porte marathon. Anda ad nruḥ ad nekcem, ma ǧǧan-aɣ ad nekcem, ncallah kan ur d-ttilin iɛekkaren. Anda ad d-nawi kra n ttṣawer. Voilà. Dakini, aql-aɣ deg unnar umenzu n novembre. Voilà.